Куспотон покчиос усьтӥзы конференциез. Соку ик шуныт, куное ӧвӧл доре вуэм кадь мылкыд кузьмазы. Ӵапак сое пусйизы ваньзы Вавоже вуэмъёс. Нош котькудзэ та залын пукисез даурлэсь трос дыр ортчыса огазеяз Кузебай Герд. Котькуд даур вае котькуд калыклы батырез. Нош сыӵе адямиос Кузебай Герд кадь, соос сю аръёс но, сюрс аръёс но ортчыса, соос калыклэн историяз всё равно кылё, одно ик кылё. Конференция туэ 21-тӥзэ ортчиз. Мар выльзэ вераны луэ на кадь. Но тодосчиос, дышетӥсьёс, дышетскисьёс котьку но выль материалъёсын лыктыны тыршо. Вавож ёросысь Гурезь Пудга школаысь Светлана Щёткина пиналъёсын ӵош Кузебай Гердлэн дышетскисьёсыныз но соин ӵош ужам адямиос сярысь доклад дасяз. Соос вашкала 20-тӥ аръёслэн кутсконысьтыз туспуктэмъёсты шедьтыны быгатӥзы. Тани татын Кузебай Герд, туж умой адӟиське со татын. А тани Шубин Афанасий Потапович, со милям дышетскисьмылэн, песятаез, кызьы солы, правнукез луэ, прадедыз. Табере та туспуктэм утиське Кузебай Гердлэн музей-юртаз. Татысь экспонатъёс арысь аре йыло. Одӥгез тужгес дуноез — Гердлэн куараез. Та куаралэн музей-юртэ вуоно сюресэз туж кузь луиз. Нырысьсэ тодосчиос сое Гурезь Пудгае вуттӥзы 88-тӥ арын, но музее ӧз кельтэ. Со туж вал сыӵе волнительный кылзыны сое. Собере со милемлы сое ӧз кельтэ татчы, нуизы сьӧразы. И али гинэ интернет пыр милемлы шедьтӥз Виктор Николаевич Денисов, и со милемлы сое сётӥз. Пётр Денисов конференциын тунсыко ӵектонэн потӥз: кылдытоно тодмо адямиослэн куараосынызы галерея. Тунсыко малпан, уж трос. Кузебай Герд котькытын яркыт, адӟымон пытьызэ кельтӥз. Чеберлыко литература, музей, удмурт школа, этнография. Со али но пыдыстэм шыкыс кадь. Мылкыд карисьёс туннэ но выльзэ, тунсыкозэ шарае поттыны быгатозы. Уж тырмоз ваньзылы. Ӵалякгес вырӟоз тодмо нимын тодосчиос борды, итӥськизы ке егитъёс. 21-тӥ конференциын соос ӧжыт ке но вал. Лиана Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Есть пессимистические прогнозы. Это, в общем-то,